Nanmarki Sinvo, ia ruuta Nanmarki Mokillowa. Ia ri me nainiki Nanmarki Peter. Min ansou kis, kolin Mwasel men, I naukiong min patak. Pwa ren tokusikiti Sinvo. Te ren tokusikiti Sinvo. Ansou me Peter kolikila, I nimen pwurehng kajuvale suko. Tori kan wiahda kopwei. Kihpene wolin Mokillowa e jokojoko. Nein umwa mine likin jokojoko. Nein jepwen Sinvo. Irail kan wiahda kopwei dir. Inenen dir, kihpene kaunopada mahwen warail pwuren mahwen ong min patak. Ansou kis, rien Peter ke pisa lih wahdanki Joanna, rongada, ih nsensuwed song, ndihte pwehn riawello Peter pwe en solahr wia. Pwe ma ih nohk minehla patak. Tori en soh mahwen, en soh pei. Ier kahrehda Peter solahr mahwen, oh pwurehng kohla kapwan mahwen ko, wahdihla kerepwihla likin jokojoko. Ansou Korinto, ko kak lakaping kopwei ok pwehn minimine. A tori ansou wia, kopwei ko ne sohla pwe dapwan waraila. Kaunopadahn dipwisoun mahwen pwuyak, irail wia nehn nat jokojoko. Nat sowe, aramas en, irail nin pisa aramas en peier kin mine loale. Oh dipwisoun mahwen kin pil mine irail wiahda loale. Oh soh aramas kin nda pwe irail kin sisila pwe tori aramas en nda kapangada.